Dem say Ifa priest don finally storm the palace of Ife o, after all this while wey dem don dey wait, dey wait, dey wait. Because omo, the messages don plenty. Because recently dem talk say one Ifa priestess from another place altogether come palace o. She come dey give Kabiyesi message say make e come tell the Ifa wives say make dem prepare o, say na this time be the time wey dem suppose confess, say it is now o, that time wey dem suppose confess, say na now make dem go confess. The Ifa wives don talk say dem no understand the message. Kabiyesi sef don understand the message, but the Ifa priestess tell Kabiyesi say e no go explain pass like this. Na the message wey dem give am be this o, and na im be wetin she don come pass. Say even if Kabiyesi still wan doubt am, make e call Ifa priest ask am the same thing o. Say Ifa priest go tell am wetin himself see. Say the message no be only her get am o. Omo, dem talk say na wetin she talk before she come go. And since then, Kabiyesi don dey try reach Ifa priest, but e never dey able to reach out to him o. With the plenty plenty things wey dey Kabiyesi head too, Kabiyesi go just forget the matters. Even as Olori TikTok children bin cry the cry wey dem cry, Olori TikTok say make Kabiyesi call Ifa priest make e come check, cleanse the place and all those kind things. Kabiyesi, e come be like say Kabiyesi no really do am or anything, but then no be because say Kabiyesi no wan do am. Kabiyesi try reaching out to Ifa priest again o, but still e no fit reach out to am. E no dey reach am. E don try tire. E come dey wonder wetin dey happen to Ifa priest, because na oracle of the gods, na small thing. Once you reach out to am, small time e don already arrive, because na wetin e suppose dey do. But this time around, e come dey tough, like say Ifa priest dey run away, abi dey no gree, e no wan come palace again. Kabiyesi no come understand the matters again o. Na im make Olori TikTok go carry her own babalawo, thinking say Kabiyesi no really care about the matters, whereas Kabiyesi dey im own side dey try reach out, but e no work o. Yes, even as Olori Blue Blue get her dream wey dem talk say dem pursue her for dream and all those kind things, wey dem tell her make she go confess, she still tell Kabiyesi. Kabiyesi still tell dem say Ifa priest go come palace make e come check wetin dey happen. But still on still, there was no response from Ifa priest. Dem never see Ifa priest since. But today dem talk say Ifa priest don storm the palace of Ife. Unexpectedly o. Kabiyesi no kuku dey expect am today wey e show up. E just kpam unannounced like that, like that, Ifa priest don show. Welcome back again to my YouTube channel, my wonderful people. Hope say una dey alright o. If na the first time wey you dey join us for this area, we say welcome. Na here na we dey drop all the hot hot gist about things wey dey sup for inside the palace of Ife. As e dey hot, na so I dey carry am come straight, make I come gist una say, see o, see wetin happen, see as e dey be, see as e no dey be. Make una for dey aware of wetin dey happen for the palace. I no wan make una miss any update at all. So no forget to subscribe to the channel o. Make you also try turn on the bell notification so that once I drop gist, you go get notification say, see wetin dey happen o. I don drop information o, something don dey sup for inside the palace o. You sef go rush come check out wetin dey happen, because I know say you no dey like miss anything at all. And to my old subscribers, the Odogwus in the house, I dey hail una. I dey thank una for all the love wey una dey show this channel o. I no dey take am for granted. I dey say God bless una o, may God bless una for me. Omo, no be small matter o. Dey say Ifa priest don storm palace after how long of waiting? Kabiyesi don dey try wait since o. Kabiyesi don try do patient, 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 because e no understand wetin dey go on. E come dey wonder whether Ifa priest don give up on im work, wetin happen? But today dey talk say Ifa priest just enter palace unannounced o, because e get message wey e carry come like this. E say no be say e no know say Kabiyesi don dey try reach out o, but the gods say make e wait, say time never reach for him to go answer. Say make e wait o, say dem dey understand, dem dey observe everything, but make Ifa priest wait, say the time to answer Kabiyesi never reach. Say when the time reach, dem go notify him make e go attend to Kabiyesi. Na im make e never come, because e no dey go message for himself. Yes, e no dey go message for himself. Na the mouthpiece of the gods. Na wetin dem talk make e do, na e fit do. E no go fit come dey do pass himself. E no go do wetin dem no send am. So as dem say make e sit down one place, e go sit down one place till the order changes. when they go say, "Oya, e don reach time for you to move," himself go stand up, move, go wherever they send am. Na im be im own work. So na why e never come meet Kabiyesi. They say Kabiyesi come dey tell am plenty plenty things wey don sup o. Na im Efa priest dey tell am say na the same message wey e carry come na im be this one so. Say that same message wey dem give am, the other priestess wey come from nowhere, wey they no know. Say na the same message wey himself don carry come. Say make Kabiyesi tell the Ifa wife say make dem confess, make dem confess, and also say e wan come cleanse palace because e get some kind things wey dey around the palace wey wan pollute the air around the palace. Kabiyesi come dey confused, say e no understand. The Olori say they no know wetin dey say make dem confess. So why everybody dey talk say make dem confess? Ifa priest tell Kabiyesi say him no go understand, na only the Oloris na im know wetin they dey talk about. So e better make dem confess before e go dey too late for am. They say Ifa priest leave o, go dey cleanse the palace, go dey do all the plenty plenty ritual wey e suppose do, make e cleanse the palace, because e say the things wey dey ooze out from inside the palace, spiritually, say dem plenty, say they don pollute the air wey dey around the palace too much. And if they no confess, wetin they go see, na only their mouth na im fit talk am. Na mouth no go fit talk am, sorry. So e better make dem confess as e don tell dem now. Hey, I say no be small wahala. It is not even a small something. Ifa priest say na the cleansing part na im carry am come. This message, say they don already give am Kabiyesi o. They don already give Kabiyesi the message in many ways. Even Kabiyesi himself don receive the message inside spiritually, but him no wan understand the message himself. But na cleansing of the palace wey e say make e come cleanse, because they tell am say the palace dey ooze, e dey smell one kind thing wey they no like around, and they wan cleanse am. Spiritually, they don dent the palace well well, so e dey try cleanse the palace. But the other message, they say make e just pass to Kabiyesi to make e no be like say Kabiyesi go talk say, "I no hear am o, I no hear am." Make e be say Kabiyesi dey aware of that one too. Make e be say no be only the Ifa priestess wey Kabiyesi no know bring the message. Kabiyesi also hear am from Ifa priest wey be im own person. Omo, at this point, I no really know wetin to talk, because wetin be this thing wey dem say make the Ifa wives confess, wey dem no gree confess, na im be wetin dey my mind like this. What is it? What are they asking them to confess? Why are they running away from the confession? When would they confess? Wetin go happen if they no really confess? I hope say na the thing wey go happen, na only them e go affect o, make e no go affect another person. Na im be my own care like this o. Yes, make e face them o. If women do, make e live with them, make e no go touch another person altogether. Anyway, no forget say all the story wey we dey carry come this area, they are all alleged information as gathered from the internet space. I no dey stay the palace of Ife, I no even dey stay Ile Ife. Na here I hear the story, and based on say I like to come do aproko na, I say make I come gist una say see wetin happen o, see as I take hear am, see wetin dey sup. So no forget to drop your comments, make I know wetin you think about the matters, and also please like our video. Thank you.